Nyob zoo tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg tsoom mloog hlub thiab txhua sawv daws. Ntawm no kuv yog Annie. Hnub no kuv kuj rov qab npaj tau zaj dab neeg txhais huab tais zaj thiab tub huab tais txoj kev hlub yuav los piav nyob rau saum huab saum cua no rau tsoom mloog sawv daws tau mloog ua ke. Yog li ntawd tshwj xeeb tshaj plaws kuj ua tsaug rau nej tsoom mloog tsoom phooj tsoom ywg sawv daws uas nej tau sau ntawv tuaj hais tias vim li cas kuv ho tsis tso lawm, nej twb tos tos mloog lawm no. Tab sis kuj zam txim ntau ntau, txhua yam kuj pib los nraum qhov hais tias kuv kuj muaj me ntsis hauj lwm, mus me ntsis hauj lwm lawm thiaj li nyuam qhuav los txog vaj txog tsev, kuj zam txim ntau ntau thiab. Yog li ntawd faj pees kas txiv laus lub caij lub nyoog, thov caw peb sawv daws mus sib tso mloog ua ke saib zaj thib peb los tias zaj tom ntej no yuav mus hais li cas. Lub sij hawm thaum tub huab tais thiab nws cov tub txib los siv xu thaj laj tau tawm tuaj nrhiav kev kaum, kaum txuj kaum ci nyob rau sab nraud vaj loog. Thaum tub huab tais los siv xu thaj laj tuaj txog nraum ib lub roob, nws thiaj txiav siab los nyob nraum lub roob ntawd los naj xa ma thi. Thaum nws los naj xa ma thi, nws los zaum ntawd nws thiaj li tau los ntsib ib tug xib fwb lossis ib tug a cas nyob rau nraum lub roob ntawd. Tus xib fwb ntawm no, nws yog ib tug neeg uas yog ib tug xib fwb huab sam, nws ib txwm yeem los nyob rau lub roob ntawm no los tau 90 lub xyoo no lawm. Qhov nws nyob tau rau lub roob ntawm no vim nws yog ib tug neeg dawb huv lossis yog ib tug huab sam dawb huv. Nws ib txwm tuaj cam xim nyob rau nraum lub roob ntawm no los tau 90 lub xyoo no lawm. Qhov nws txiav txim siab tuaj nyob rau lub roob no vim lub roob no muaj me kab me noog, nplooj soob nplooj nroos, ib puas tsav yam nws zoo, thiaj ua rau nws txiav txim siab tuaj nyob rau lub roob ntawm no naj xa ma thi los cam xim ntawm no. Thaum xu thaj laj tuaj ntsib tus xib fwb ntawm no, xu thaj laj thiaj li tau los thov tus xib fwb ntawm no pab khiav txuj khiav ci rau nws. Lub sij hawm ntawd tus huab sam no thiaj teb rau xu thaj laj hais tias, Me tub, xib fwb yeej tos koj los ntev los. Xib fwb yeej paub hais tias yeej muaj hnub no koj yuav tuaj nrhiav xib fwb. Xu thaj laj poob siab tham hais tias, Ua cas tus xib fwb no kuv twb tsis tau pom nws dua, ua cas nws ho paub? Xu thaj laj nyuam qhuav xav li no xwb, tus huab sam laus laus nram no thiaj teb xu thaj laj hais tias, Kuv yeej paub los ntev los hais tias koj yuav tuaj nrhiav kuv. Txhob poob siab, kuv tsis yog tus phem, kuv yog tus zoo xwb os. Thaum ntawd ua rau xu thaj laj haj yam poob siab loj tshaj qub thiab. Tus huab sam nram no thiaj li hais rau xu thaj laj hais tias, Zoo siab tos txais koj los ua kuv ib tug luj xiv, los ua kuv ib tug luj xiv. Kuv zoo siab yuav qhia koj. Lub sij hawm ntawd, tub huab tais lossis xu thaj laj thiaj tau txiav txim siab kaum txuj kaum ci ntawm tus xib fwb ntawm no, thiab nco tus xib fwb ntawm no nyob tau los muaj ib lub hlis. Lub sij hawm ntawd, xu thaj laj kuj yog hais tias kaum txuj kaum ci tiav lawm. Tus xib fwb ntawm no thiaj li muab tau ib tsab tsiam los tias ib tsab dag rau Xus Thab Laj. Lub sij hawm ntawd tus xib fwb ntawm no thiaj li hais rau Xus Thab Laj hais tias, kuv txuj ci ces tsuas muaj li no xwb, kuv qhia koj li no xwb. Yog li ntawd cov txuj ci uas kuv qhia koj no, yog hais tias hnub twg koj sim mus rau sab seem tsis zoo, hnub ntawd ces cov txuj ci no nws yuav ploj, yuav khiav, yuav tawm nrog koj mus, txawm koj yuav siv los yeej pab tsis tau koj no, me tub. Yog li ntawd, cov txuj ci ntawm no koj yuav tsum tau yog tug uas thiaj tias siv pab rau tib neeg los sis siv mus rau yam zoo rau sab seem zoo xwb no. Thaum ntawd Xus Thab Laj thiaj li tau ua tus huab sam ntawm no tso. Thaum nws ua tso tag thiab nws pe tus huab sam no, ces nws thiaj tau txiav txim siab cov kab tawm mus ncig txuas ntxiv. Lub sij hawm ntawd Xus Thab Laj thiab nws ob tug tub txib thiaj li tawm mus rau sab hnub tuaj. Lub sij hawm uas thaum Xus Thab Laj thiab nws ob tug tub txib mus mus txog ib tug dej loj tsawv tsawv thiab tab tom ncaj Uv Thais The Vis nrog rau nws ib co phooj ywg los sis Nas Ej nrog rau nws ib co phooj ywg tab tom tuaj kwv dej. Xus Thab Laj ntsia mus pom ua li cas Uv Thais The Vis yuav zoo nkauj ua luaj li. Nws tsis tau pom ib tug ntxhais los sis ib tug hluas nkauj yuav zoo nkauj tag npaum no. Xus Thab Laj kuj xav tau hais tias nws nyiam Uv Thais The Vis tshaj plaws li lawm. Lub sij hawm ntawd Xus Thab Laj thiaj tau hais rau Uv Thais The Vis hais tias, hluas nkauj, nej tuaj kwv dej los? Es nej nyob rau qhov twg tuaj? Nej puas kam kuv nco nej mus? Thaum ntawd Uv Thais The Vis thiaj tau teb rau Xus Thab Laj hais tias, peb nyob rau lub zos tod xwb os, es koj ne, nyob rau qhov twg tuaj? Xus Thab Laj thiaj tau dag Uv Thais The Vis hais tias, kuv nyob deb deb tuaj xwb os. Ob tug nram no ces yog kuv ob tug phooj ywg ntag. Peb lam tuaj ntsia ua si saib tej hav zoov hav cua no xwb os. Tab sis qhov tseeb tiag, ob tug ntawd twb tsis yog Xus Thab Laj tus phooj ywg, yog Xus Thab Laj tus tub txib xwb. Ob tug tub txib cia li tsis pom qab hais tias yuav ua zaj twg, tsis pom qab hais tias yuav coj tus kheej li cas, vim hais tias Xus Thab Laj yog nkawd tus huab tais lawm. Nkawd tsuas yog ob tug tub txib ob tug tub qhev xwb, tab sis Xus Thab Laj hais tias nkawd yog tus phooj ywg cia li muab nkawd coj los khawm nkaus, ua rau nkawd tsis pom qab tias yuav ua li cas tag. Thaum ntawd Uv Thais The Vis thiab nws ob tug phooj ywg ntsia ntsia Pham Ej lawm. Thaum lawv ntsia tag ces Uv Thais The Vis thiaj tau hais rau Xus Thab Laj hais tias, Os, yog li ntawd ces zoo mas, zoo siab tau sib paub na. Cia peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm, yog muaj txoj moo sib pom sib ntsib dua. Zaum no ces ntshe peb yuav thov mus tsev lawm. Xus Thab Laj thiaj rov qab hais rau Uv Thais The Vis hais tias, Hluas nkauj, es yog li ntawd koj tsis kam kuv nco koj mus tiag tiag li los? Uv Thais The Vis thiaj luag ntxhi rau Xus Thab Laj thiaj tsis teb li cas lawm. Uv Thais The Vis cia li kwv kiag dej ces mus lawm. Thaum ntawd Xu Thaj Laj thiaj li mus txeeb kiag Ua Thai TV kav dej ces nkag mus lawm. Ua rau Ua Thai TV txaj txaj muag kawg nkaus, tsis paub hais tias yuav ua li cas. Vim tias nyob rau hauv nws lub neej, nws tsis tau pom txiv neej dua, cov txiv neej uas tsis tau pom muaj ib tug txiv neej uas yuav los thab nws li no, ua rau nws ntshai ntshai thiab nws txaj txaj muag kawg nkaus thiab. Yog li ntawd thaum Xu Thaj Laj thiab nws ob tug tub txib caum Ua Thai TV lawv mus txog tom Ua Thai TV lawv lub vaj lub tsev, Xu Thaj Laj thiaj tau hais rau Ua Thai TV hais tias, Ob tug ntawd yog koj niam koj txiv los? Ua Thai TV thiaj tau teb rau Xu Thaj Laj hais tias, Tsis yog, ob tug ntawd yog kuv pog kuv yawg xwb os. Lub sij hawm ntawd ob tug niam txiv laus laus lossis ob tug uas coj Ua Thai TV los tu ntawd thiaj li poob siab nthav hais tias, ua cas ho muaj peb tug txiv neej caum Ua Thai TV txog ntawd. Kuj ua rau nkawd txhawj txhawj, nkawd tus ntxhais kawg nkaus, ntshai ib cag cov tub hluas nram no yuav los ua phem rau nkawd tus ntxhais. Tab sis nkawd kuj xav xav tej zaum nyaj tsis ua li cas thiab. Thaum ob tug niam txiv laus laus nram no thiaj tau nug Xu Thaj Laj hais tias, Tiag tiag lawm koj lub zos nyob rau qhov twg, thiab koj lub npe hu li cas tiag tiag? Xu Thaj Laj thiaj tau teb hais tias, Pog, kuv lub npe hu Xu Thaj Laj, kuj nyob rau tom lub nroog Thum Thaj Laj tuaj xwb os. Thaum ntawd tus pog los tias tus niam tais laus laus nram no thiaj tau poob siab nthav hais tias, tus ntawd yuav yog tub huab tais, yog hais tias nws lub npe hu Xu Thaj Laj thiab nyob rau lub nroog Thum Thaj Laj tuaj tiag tiag, tus ntawd ces yuav yog tub huab tais lawm ntag. Yog li ntawd, tus niam tais laus laus nram no thiaj li hais rau Xu Thaj Laj hais tias, Koj hais tias koj yog ib tug neeg dog dig xwb, ua li cas koj ho siv tub huab tais lub npe mas? Yog li ntawd koj puas yog tub huab tais Xu Thaj Laj tiag tiag? Yog yog koj cuav hais kom meej meej, yog tsis li ntawd kuv yuav tsis zoo siab rau koj. Thaum ntawd Xu Thaj Laj xav xav ib tsam, Xu Thaj Laj tsis pom qab yuav ua li cas, tsis pom qab yuav ua zaj twg tag, vim hais tias ua cas tus niam tais no ho paub. Puag ta nws twb hais rau Ua Thai TV lawm hais tias nws yog ib tug neeg dog dig xwb, ua cas tus niam tais no ho paub thiab? Kuj ua rau nws poob siab nthav thiab nws kuj teb tias, Yog kawg tais, kuv yog tub huab tais nyob rau lub nroog Thum Thaj Laj kawg os. Yog li ntawd niam tais no thiaj li haj yam poob siab thiab haj yam tsis ntseeg siab thiab haj yam ntshai tshaj kub tuaj hais tias ib cag Ua Thai TV thiab Xu Thaj Laj yuav sib nyiam, thaum ntawd ces yuav nyuaj, vim Ua Thai TV tsuas yog ib tug ntxhais nyob rau hav zoov hav tsuag xwb, ho hais txog nraum Xu Thaj Laj yog ib tug tub huab tais. Yog hais tias nkawd sib tham ib tsam ho yuav muaj teeb meem thiab. Thaum ntawd niam tais thiaj li tsis pom qab yuav ua zaj twg. Niam tais thiaj xav xav ib tsam, niam tais tias, Yog li ntawd ces zoo kawg, tab sis txij hnub no mus tsis pub koj tuaj ntsib kuv tus ntxhais lawm no. Txij no mus koj yuav mus qhov twg koj kav tsij mus. Xu Thaj Laj thiaj tau hais rau niam tais hais tias, Niam tais, yog vim li cas koj tsis pub kuv tuaj ntsib Ua Thai TV lawm? Niam tais thiaj tias, Vim koj yog ib tug tub huab tais, kuv tus ntxhais, kuv tus xeeb ntxwv, nws tsuas yog ib tug neeg dog dig xwb. Yog li ntawd txij hnub no mus, txwv tsis pub koj tuaj ntsib kuv tus ntxhais lawm. Yog koj tseem tuaj ntsib, kuv yuav tsis zoo siab rau koj. Kuv tsuas hais li ntawd rau koj xwb, yuav mus qhov twg kav tsij mus. ua rau Xus Tab Laj xav xav tsis tas li, xav zaj twg yuav hais li cas los tsis pom qab tias yuav hais li cas lawm. Vim lub sij hawm tam sim no tus niam tais no twb paub lawm, ua rau Xus Tab Laj tsis pom qab tias yuav ua zaj twg, kawg rau qhov hais tias tau ua rau tus niam tais no hais xwb, yuav mus mam li nyiag kev tuaj nrhiav nws tus ntxhais lub sij hawm nws tus ntxhais mus kwv dej lossis mus nrhiav yam khoom noj khoom haus xwb. Xus Tab Laj thiaj tau txiav txim siab nco nws ob tug tub txib cov kab mus rau hav zoov lawm. Lub sij hawm ntawd Xus Tab Laj tsuas yog lam mus xwb. Tiag tiag lawm Xus Tab Laj thiab nws ob tug tub txib lam mus ploj kom niam tais xav hais tias los mus lawm tiag tiag. Tab sis qhov tseeb tiag Xus Tab Laj thiab nws ob tug tub txib mus nyob ntawm ib tsob nroo, mus nyob ntawm lawv lub hauv paus nroo. Tsob nroo ntawd loj loj thiab zoo zoo nkauj kawg nkaus. Tsob nroo ntawd nyob ntawm niam tais thiab yawm txiv laus laus ntawm no lub tsev ib sab xwb nyob tsis deb ntawd. Xus Thab Laj thiab pw pw ntawd lawm saib saib nyob nyob ntawm lub hauv paus nroo, Xus Thab Laj thiaj ntsia mus saud. Xus Thab Laj thiaj xav xav ib tsam, Xus Thab Laj thiaj hais tias, thiaj xav hais tias, yog hais tias Xus Thab Laj nyob hauv paus nroo no xwb los yeej kawg pom xwb xwb. Yog li ntawd Xus Thab Laj yuav tsum tau ntse mus pw nyob rau saud ntsis nroo. Yog li ntawd Xus Thab Laj thiaj tau txiav siab ntse mus pw saud nrog rau nws ob tug tub txib thiab. Lub sij hawm ntawd thaum Xus Thab Laj ntse mus saud, Xus Thab Laj nyob rau saum nroo nyob rau saud ces siab siab yuav pom tag nrho hais tias Ub Thais Thev Vis tab tom ua dab tsi, nyob li cas Xus Thab Laj yeej pom tag du lug. Thaum ntawd Xus Thab Laj ntsia mus ntsia npaum cas los ua cas Ub Thais Thev Vis zoo nkauj ua luaj. Ntsia sab twg tuaj los ua cas yuav zoo nkauj ua luaj. Ua cas kuv yuav nyiam nws ua luaj ne? Thaum ntawd Xus Thab Laj thiaj tau txiav txim siab hais tias txawm li cas los xij, tag kis sawv ntxov kuv yuav tsum tau mus thov niam tais thiab yawm txiv ntawd kom nkawd tso nkawd tus ntxhais rau kuv xwb xwb thiaj li tag, vim kuv nyiam Ub Thais Thev Vis heev dhau lawm. Thaum ntawd Xus Thab Laj thiaj tau hais rau nws ob tug tub txib hais tias, nej puas pom, ua cas Ub Thais Thev Vis zoo nkauj ua luaj li os, cas kuv yuav nyiam nws ua luaj. Es nej puas muaj tswv yim li cas na? Yuav hais li cas pog thiab yawg lossis niam tais thiab yawm txiv nrad thiaj kam tso nkawd tus xeeb ntxwv rau kuv ne yom? Ob tug tub txib thiaj li tau teb rau Xus Thab Laj hais tias, tub huab tais, tab sis koj twb muaj tus qhaib lawm lauj, yog koj ua li ntawd tseg yuav tsis zoo pob. Xus Thab Laj thiaj tau teb rau nws ob tug tub txib hais tias, tus qhaib muaj tus qhaib los xij, kuv twb tsis tau nyiam nws los dua thiab tsis tau pom nws los dua. Yog li ntawd kuv pom Ub Thais Thev Vis, kuv nyiam Ub Thais Thev Vis lawm, kuv yuav yuav kom tau Ub Thais Thev Vis xwb xwb thiaj li tag. Ob tug tub txib pib nyuaj siab los lawm, vim hais tias lub sij hawm tam sim no yog hais tias nkawd tus huab tais lossis nkawd tus thawj coj tsis kam yuav nws tus qhaib ces zaum no cov coj yuav muaj tshwm sim, tib neeg yuav tuag ib pab ib pawg lawm. Nkawd pib nyuaj siab lawm, nkawd tsis pom qab tias yuav ua li cas. Vim Xus Thab Laj yog ib tug tub huab tais, nkawd ces yog ob tug tub txib xwb, tsis muaj cai yuav xaj, yuav hais tau Xus Thab Laj li. Yog li ntawd hnub tshiab tau tuaj, Xu Thaj Laj thiaj tau nqis los rau hauv av thiab rov qab los thov pog thiab yawm los sis tus niam tais laus laus thiab tus yawm txiv laus laus nraud, thov kom nkawd cia li co U Thais Thi Vis rau nws xwb, nws mam li tuaj thov coj nyiaj saib pog thiab yawm xav tau nyiaj npaum li cas ces nws yuav tso tuaj. Tab sis mas ob tug niam txiv laus laus nraum no kuj tsis kam li thiab, vim hais tias nkawd yeej paub lawm hais tias tseeb Xu Thaj Laj yus nyiam nkawd tus ntxhais npaum cas. Tab sis mas huab tais, niam huab tais thiab txiv huab tais yuav tsis nyiam. Yog li ntawd nkawd thiaj ua zaj ua zeev tsis pub ob niam sib tham. Thaum ntawd niam tais thiab yawm txiv los sis tus niam tais laus laus thiab tus yawm txiv laus laus nraud thiaj li tsis kam li. Thaum ntawd Xu Thaj Laj thiaj li xab nawm los thiaj li hais rau ob tug niam txiv laus laus nraum no hais tias, yog hais tias kuv hais tau U Thais Thi Vis kam yuav kuv no ces neb yuav tau tso neb tus ntxhais rau kuv. Tab sis yog hais tias kuv hais nws tsis kam no ces kuv mam li yuav tus mus zoo zoo. Twb yeej vim hais tias U Thais Thi Vis los yeej nyiam nyiam tub huab tais kawg nkaus thiab. Thaum tub huab tais thiaj li hais tias koj puas kam yuav kuv? Tab sis U Thais Thi Vis kuj ntshai ib tsam hais tias yog nws yuav Xu Thaj Laj, ib tsam lwm leej lwm tus tsis nyiam yuav ua li cas. Ntshe tej zaum Xu Thaj Laj lam hais xwb, Xu Thaj Laj lam dag kom nws muaj siab xwb, Xu Thaj Laj yeej tsis yuav nws tiag. Nws kuj teb rau Xu Thaj Laj hais tias, Kav liam os, kuv tsuas yog ib tug neeg nrau di xwb, koj yog ib tug tub huab tais, ntshe kuv yuav tsis tau koj. Vim tseem muaj cov ntxhais huab tais thiab cov neeg uas tshwj xeeb, cov neeg zoo, cov neeg muaj meej muaj mom, cov huab tais uas lawv muaj cov ntxhais zoo nkauj tshaj kuv muaj coob, koj mam li mus nrhiav dua nawb. Hais txog nram kuv ces kuv tsis phim koj. Kav liam os, wb txhob sib yuav zoo dua, vim wb nyuam qhuav sib paub thiab, kuv tsis phim koj thiab, es koj txhob xav li cas os tub huab tais. Lub sij hawm ntawd Xu Thaj Laj poob siab nthav, vim Xu Thaj Laj twb xav hais tias tej zaum U Thais Thi Vis yuav teb hais tias U Thais Thi Vis kam yuav nws. Tab sis ua cas ho tseem teb li no thiab. Thaum ntawd Xu Thaj Laj thiaj txhos caug ntua thov U Thais Thi Vis hais tias, txawm li cas los xij kuv nyiam koj dhau lawm, thov koj yuav kuv os U Thais Thi Vis. Kuv hlub koj tiag tiag, kuv nyiam koj tiag tiag li os, thov koj yuav kuv nawb. U Thais Thi Vis hais tias, tau kawg, yog tias koj yuav yuav kuv no ces koj mus coj kom tau koj niam koj txiv, cov txuj lom neeg tuaj thov kuv, kuv mam kam yuav koj. Yog li ntawd ua rau Xu Thaj Laj zoo siab heev. Xu Thaj Laj thiaj li rov qab los mus txog hauv vaj loog, ua rau niam txiv thiab cov pej xeem sawv daws kuj zoo siab hais tias tub huab tais rov qab los hauv vaj loog lawm. Thaum ntawd ua rau sawv daws zoo siab heev thiab niam huab tais txiv huab tais los zoo siab kawg nkaus, vim hais tias nkawd tus tub rov qab los rau hauv vaj loog lawm, nkawd yuav tsis txhawj heev lawm. Tab sis ua li cas thaum Xu Thaj Laj los txog tab tom los ua rau nkawd nyuaj siab nkaus xwb. Xu Thaj Laj los txog xwb, niam huab tais thiab txiv huab tais Noo kev noj qab nyob zoo, tab sis Xu Thaj Laj tsuas muaj qhov thov nkawd hais tias saib nkawd puas kam mus hais poj niam rau nws xwb, nws xav tau poj niam. Ua rau niam huab tais thiab txiv huab tais kuj zoo zoo siab kawg nkaus, xav hais tias tub huab tais yuav mus yuav nws tus kheej. Tab sis thaum txiv huab tais teb hais tias kam kawg, yog li ntawd koj yuav yuav leej twg? Tub huab tais thiaj teb rau txiv huab tais hais tias, kuv txiv, kuv yuav yuav Us Thais The Vis. Ua rau txiv huab tais poob siab thav, txiv huab tais thiaj tias, es koj tus kheej twb tsis yog lub npe hu Us Thais The Vis ne, koj tus kheej hu Cas Tha Mas Las, es tus koj ho yog leej twg? Txiv huab tais hais li ntawd rau tub huab tais. Tub huab tais thiaj tau teb rau nws txiv hais tias, Us Thais The Vis yog ib tug ntxhais nyob rau hauv hav zoov xwb os, nyob rau puag tom lawv lub zos tod, lub zos me me aiv puag tod xwb os. Yog li ntawd ua rau txiv huab tais tsis txaus siab li, vim hais tias Us Thais The Vis thiab tseem hais rau tub huab tais tias yog hais tias tub huab tais yuav yuav nws, yuav tsum tau hais kom txiv huab tais thiab niam huab tais thiab txwj laus neeg mus thov nws huv si nws mam kam los yuav. Ua rau txiv huab tais npau taws heev, txiv huab tais thiaj li tau hais rau Us Thais The Vis los sis thiaj hais rau kom nws cov thawj hauv cos xa xov mus rau Us Thais The Vis hais tias, yog hais tias Us Thais The Vis hais cuag ntawd, Us Thais The Vis tsuas yog ib tug neeg nrov di xwb, ua cas muaj peev xwm ua luaj hais cuag ntawd, cuag li lawv xav xav yuav Us Thais The Vis. Yog li Us Thais The Vis muaj peev xwm tiag, Us Thais The Vis yuav tsum tau ua kom tau ib tug choj, yog cov choj kub nkaus nkaus xwb nyob ntawm nws lub tsev ntawd mus txog ntua tom lawv lub vaj loos. Yog hais tias Us Thais The Vis ua tau, ces lawv txaus siab yuav tuaj thov Us Thais The Vis. Yog hais tias Us Thais The Vis ua tsis tau, lawv yuav coj Us Thais The Vis mus txiav caj dab. Ua rau ob tug niam txiv laus laus ntawm no ntshai tag, thiab Us Thais The Vis los kuj poob siab nthav. Tab sis thaum Us Thais The Vis xav xav ib tsam, Us Thais The Vis xav tau hais tias nws muaj lub nplhaib. Thaum ntawd nws twb muaj lub nplhaib ntawd, yog li ntawd nws tus lub nplhaib ntawd nyob nrog nws puag thaum me me los. Yog li lub nplhaib no yeej yuav tsis yog lub nplhaib nrov di. Yog li ntawd Us Thais The Vis thiaj tau muab nws lub nplhaib ua tau ib tug choj, yog ib tug choj kub ya mus, ib tug choj kub pib puag ntawm Us Thais The Vis lub tsev mus rau puag saum ntuj nce mus txog ntua tom lawv lub vaj loos. Thaum ntawd ua rau txiv huab tais poob siab nthav. Txiv huab tais thiaj xav hais tias, ua cas tus Us Thais The Vis ntawm no nws nyob rau hav zoov xwb, ua cas nws yuav muaj peev xwm tag npaum? Ntshe nws yeej yog ib tug neeg phem los tias ib tug poj dab poj ntxoog lawm xwb nws thiaj ua tau. Tsis muaj ib tug neeg twg hais tias ib hmo xwb, tab sis ua tau ib tug choj kub zoo nkauj tag npaum no, thiab yeej yog kub tiag tiag. Tab sis qhov tseeb tiag lawm yeej vim yog hais tias Us Thais The Vis yog ntxhais huab tais zaj thiab tub huab tais tus ntxhais, ua rau lawv tab sis tsis muaj neeg paub li. Qhov uas Us Thais The Vis xej tau los tias ua tau tus choj ntawd los yeej vim hais tias lub nplhaib ntawd ces yog los ntawm tas kus huab tais zaj los tias tas kus zaj tsim tau los, lossis tus huab tais zaj tsim tau los pab tiv thaiv leej twg tau lub nplhaib ntawd. Lub nplhaib ntawd nws yuav pab tau txhua yam txhua yam, tsuas yog tus neeg ntawd nws teej cim a thib tham, tsuas yog nws xav tau xwb, ces lub nplhaib ntawd ces yeej ua hauj lwm. Nws xav tau yam twg ces yeej tshwm sim yam ntawd tawm los rau nws. Yog li ntawd thiaj li ua rau txiv huab tais tsis txaus siab li thiab xav tias tej zaum nws yuav yog ib tug poj dab xwb. Yog li ntawd txiv huab tais kuj tseem tsis tau nyo swb thiab. Txiv huab tais thiaj li rov qab hais rau cov thawj hauv tso thiab ib co tub txib hais tias kom rov qab xa xov mus rau Us Thaiv Thev Vis hais tias yog Us Thaiv Thev Vis heev npaum ntawd, yuav tsum tau ua kom tau ib tug choj nyiaj zoo nkaus ib yam tus choj kub nram no thiab kom txaus nruas nyob nram Us Thaiv Thev Vis lub cev los txaus nruas tom lub vaj loog nram no. Yog thaum Us Thaiv Thev Vis ua tau lawm, nws yuav tsis muaj qhov me dais dais, nws yuav coj Us Thaiv Thev Vis thiab lees txais, tos txais Us Thaiv Thev Vis los ua nws ib tug nyab. Thaum yog hais tias Us Thaiv Thev Vis ua tsis tau, ces yuav coj Us Thaiv Thev Vis los txiav caj dab. Yog thaum ntawd tub hauv tso thiaj li xa cab xov nrad tuaj rau Us Thaiv Thev Vis. Thaum Us Thaiv Thev Vis nyeem tag lawm ua rau ob niam txiv laus laus ntawd poob siab nthav thiab. Ua cas nyuam qhuav yog ib tug txiv huab tais xwb ua cas yuav heev tag npaum li, ua cas yuav ua saib tsis taus li. Tab sis Us Thaiv Thev Vis kuj tsis xav li cas thiab. Us Thaiv Thev Vis hmo ntawd pw pw ib txog ib tav hmo, Us Thaiv Thev Vis thiaj rov qab xav txog nws lub nplhaib. Us Thaiv Thev Vis thiaj rov qab tawm los nraum zoov, thiaj li muab nws lub nplhaib los tuav nkaus, nws thiaj hais tias, kuv lub nplhaib nyiag, lub nplhaib kub nram no, koj yog ib lub nplhaib nrog kuv nyob puag thaum kuv me me loj hlob tas no. Yog li ntawd yog koj yog ib lub nplhaib uas zoo tiag thiab yog ib lub nplhaib uas phi xej no, koj twb ua tau tus choj kub rau kuv lawm, koj yuav tau ua kom tau ib tug choj nyiaj rau kuv no. Us Thaiv Thev Vis a thib tham li no tag, nws thiaj li muab tuav nkaus nram sab tes, nws thiaj tuav ua cas pom ib co ci ci zoo zoo nkauj, ib co xeem ci zoo nkauj tawm tuaj. Ua cas ho tshwm sim kiag ua tau kiag ib tug choj nyiaj lawm thiab. Tag kis ntawd txiv huab tais sawv tsees los ua cas pom hais tias Us Thaiv Thev Vis ua tau, ua cas ho tseem tau kiag ib tug choj nyiaj raws li qhov nws hais thiab. Txiv huab tais thiaj tsis pom qab hais tias yuav ua li cas, tsis pom qab yuav ua zaj twg. Txiv huab tais thiaj li txiav txim siab mus thov Us Thaiv Thev Vis raws li qhov nws cov lus cog, vim nws yog ib tug txiv huab tais lawm. Yog hais tias hnub no nws tsis ua raws nws cov lus hais, ces nws yuav poob huab tais thiab. Vim hais tias yog hnub no koj yog ib tug huab tais lawm, koj hais los twg koj tsum tau ua kom tau los ntawd. Yog tsis tau no ces pej xeem yuav tsis mloog koj hais lawm thiab. Lub sij hawm ntawd txiv huab tais thiaj tau nrog rau txuj lom neeg thiab nws tus thawj hauv tso thiab mus thov Us Thaiv Thev Vis, coj Us Thaiv Thev Vis los ua nws tus nyab. Lub sij hawm ntawd ua rau Xus Thab Laj thiab Us Thaiv Thev Vis txaus siab kawg nkaus hais tias nkawd yuav tau nyob ua ke lawm. Vim Us Thaiv Thev Vis yeej nyiam Xus Thab Laj kawg, Xus Thab Laj los yeej nyiam Us Thaiv Thev Vis heev. Tab sis tsuas yog hais tias Us Thaiv Thev Vis nws tsuas yog ib tug neeg nrov dig xwb, nws thiaj li tau teb li ntawd rau Xus Thab Laj xwb. Tab sis mas nws twb tsis paub hais tias kev phov sij rau nws nyob tom ntej, nyob rau nws hauv ntej tos nws. Nws zoo zoo siab tias nws yuav tau Xus Thab Laj, vim Xus Thab Laj no yog ib tug neeg uas nws hlub nws nyiam thawj zaug nws pom thiab. Yog li ntawd, tsuas yog lam yuav xwb, vim hais tias nws yog ib tug huab tais lawm, yog hais tias tsis ua raws li cov lus hais ces nws yuav poob huab tais thiab, ces txiv huab tais thiaj lam yuav xwb. Thaum ntawd yuav tau Us Thaiv Thev Vis mus txog, ua tshoob ua kos tag lawm, ua rau Xu Thaj Laj tus khaib paub hais tias Xu Thaj Laj yuav poj niag lawm, ua rau nws tus khaib tsis txaus siab, nws tus khaib thiaj li hais rau nws niam nws txiv. Thaum ntawd tus huab tais nyob rau lub vaj loog tom no, los sis tus huab tais tus uas Xu Thaj Laj niam thiab txiv mus thov khaib lawv tus ntxhais rau Xu Thaj Laj ntawd thiaj tsis txaus siab, thiaj li txib nws cov tub cos ib txhiab leej tuaj txov tuaj tuag lawv lub vaj loog, hais tias npim li cas lawv ho ua saib tsis taus. Lawv lub vaj loog twb yog ib lub vaj loog uas loj dua Xu Thaj Laj lawv lub, ua cas lawv ho tseem kam ua li no. Lub sij hawm ntawd ua rau Xu Thaj Laj tsis tau nyob hauv tsev, tau tawm mus tiv thaiv lub vaj loog. Thaum ntawd niam huab tais thiab txiv huab tais thiaj tau xav tswv yim hais tias yuav ua li cas thiaj diab tau lawv tus nyab ntawm no tawm mus, yam uas tsis rov qab los tau. Yog li ntawd, lawv ib tug ntxhais qhev thiaj xav tau ib lub tswv yim kab kab neeg, xav tau ib lub tswv yim phem phem, lawv thiaj mus nres tau ib tug miv coj los txiav tus tw, coj los pleev Us Thaiv The Vis qhov ncauj lub sij hawm thaum nws pw tsaug zog lawm, coj los pleev Us Thaiv The Vis qhov ncauj thiab muab tus tw miv ntawd rau Us Thaiv The Vis tuav ntawm nws sab tes. Thaum Xu Thaj Laj los txog tsev, Xu Thaj Laj thiaj saib, lawv yeej tuav tswv yim tag du lug lawm. Xu Thaj Laj los txog tsev, lawv cia li hais tias lawv tus nyab no noj miv, lawv tus nyab no yog ib tug poj nrab, yog ib tug poj ntxoog xwb. Noj noj miv, noj cov no thiab. Yog li ntawd, Xu Thaj Laj saib ua cas kuv tus poj niam tsis ntxim hlub li lawm, ua cas tej qhov ncauj, tej tes ua cas los ntshav tag, ua rau Xu Thaj Laj poob siab nthav. Niam huab tais thiab txiv huab tais thiaj tau diab Us Thaiv The Vis tawm lub vaj loog. Lub sij hawm ntawd Us Thaiv The Vis kuj thov Xu Thaj Laj npaum cas los Xu Thaj Laj tsis kam lees txais. Vim hais tias Xu Thaj Laj xav tsis txog hais tias Us Thaiv The Vis yuav ua li ntawd. Tab sis qhov tseeb tiag twb yog tswv yim lim hiam los ntawm niam huab tais thiab txiv huab tais thiab cov ntxhais qhev xwb. Lawv thiaj muab Us Thaiv The Vis diab tawm lawv lub vaj loog. Thaum lawv diab Us Thaiv The Vis tawm hauv lub vaj loog lawm, Us Thaiv The Vis thiaj kuj kuag, nws thiaj taug kev rov qab mus rau tom pog thiab yawg. Us Thaiv The Vis los yuav txiv nyuam qhuav muaj ib hlis xwb, twb rov qab mus rau pog rau yawg, mus rau pog thiab yawg nyob lawm. Vim txhua txhua yam lawv tsis nyiam yus ces lawv txhob txwm ua phem xwb. Lub sij hawm ntawd, lub koob lub moo, lub npe nrov mus txog tus huab tais nyob rau ntawm lub nroog tiaj nrag. Yog li ntawd lub sij hawm ntawd, tus huab tais nyob rau ntawm lub nroog tiaj nrag los sis Phaj Xus Thoos los yog Us Thaiv The Vis txiv thiaj li tau hnov moo li no. Us Thaiv The Vis txiv kuj xoom xaim thiab nws kuj paub tsis meej paub tsis ceeb, nws kuj xav tias tej zaum kuj tsis yog nws tus ntxhais thiab tsis yog nws tus me nyuam. Tab sis mas raws li qhov nws mus npau suav, nws pw npau suav pom Xab Mus Mas Las tau los ua npau suav qhia nws hais tias kom nws pab saib xyuas nws tus ntxhais lossis nkawd tus ntxhais lub npe hu ua Thais Thevis, nws muaj lub nplhaib phib xej. Yog li ntawd kuj ua rau Phaj Xus Thoos lossis tus huab tais nyob rau ntawm lub nroog Tiaj Nras xav tsis tag. Yog li ntawd, tus huab tais nyob rau ntawm lub nroog Tiaj Nras ntawm no lossis Phaj Xus Thoos thiaj tau txiav txim siab sau kev tuaj saib saib Us Thais Thevis puas yog nws tus ntxhais, Us Thais Thevis puas yog nws tus ntxhais tiag tiag raws li nws zaj npau suav. Lub sij hawm ntawd Phaj Xus Thoos tus poj niam tau tag sim neej lawm na. Phaj Xus Thoos yuav tau nws tus poj niam los tau ob lub xyoo tom qab xwb, nws tus poj niam twb tag sim neej lawm. Yeej vim yog Phaj Xus Thoos tus poj niam muaj mob na, yog ib tug mob kho tsis zoo, tsis muaj leej twg kho tau. Thaum ntawd Phaj Xus Thoos nws kuj lam yuav tus ntawd xwb, Phaj Xus Thoos yeej tsis nyiam tus ntawd li. Vim hais tias nws av phab plab los ntawm Xas Mus Mas Las, ces nws lam yuav xwb. Thaum lub sij hawm ntawd los nws tus poj niam tuag lawm, nws kuj tsis yuav poj niam ntxiv lawm vim hais tias nws yeej hlub Xas Mus Mas Las heev. Nws cia siab thiab nws xav tias yeej yuav muaj ib hnub twg nws yuav cov tau ntsib Xas Mus Mas Las, thiab yeej yuav cov tau sib hlub dua sib puam dua. Nws thiaj ua ib siab tsis yuav Xas Mus Mas Las lawm, thiab tsis yuav poj niam lawm thiab tos Xas Mus Mas Las ib leeg. Lub sij hawm ntawd tus huab tais nyob rau ntawm lub nroog Tiaj Nras thiaj li txib nws ib co tub cos, 100 tub cos nrog rau nws tuaj rau ntawm lub zos ntawm Us Thais Thevis nyob ntawd, tuaj rau lawm ob niam txiv laus laus ntawm no lub cev. Nyob rau ntawm lub nroog Tiaj Nras, tuaj txog ntawm lawv lub zos ntawm no, lub zos Us Thais Thevis nyob ntawm no, tuaj yog ib hnub ke na. Lawv tau sawv ntxov ntxov tuaj txog ntawm lawv lub zos no, tab tom yuav tsaus ntuj nkaus, lub sij hawm thaum 7 moos tsaus ntuj. Thaum lawv tuaj txog tsaus ntuj lawm, lawv thiaj li txiav txim siab mus pw ntawm lawv lub ntug zos. Yog tias lawv tsis pw tom ntug zos ces yog lawv mus thiab ces yeej thiaj tsis pom vim tsaus ntuj lawm. Yog li ntawd hnub tshiab tawm tuaj, tus huab tais lossis Phaj Xus Thoos thiab nws cov tub cos 100 leej ntawd thiaj li tau los nkag los rau hauv lawv lub zos ntawd tuaj thiab. Thaum thiab pom thiab ntsib, ua cas Us Thais Thevis zoo nkaus li ib yam Xas Mus Mas Las tuaj hauv rau, tuaj rau hauv nws li txoj kev npau suav los tias tuaj ua npau suav rau nws. Yeej muaj ib puas cai yam thiab tus ntxhais yeej thooj nkaus ib yam kom Xas Mus Mas Las nws npau suav pom Xas Mus Mas Las los khiav. Thaum ntawd nws saib, nws thiaj li tau hais rau Us Thais Thevis hais tias, Me ntxhais, koj yog leej twg tus ntxhais os? Ua cas koj puas muaj niam puas muaj txiv? Cas kuv pom koj zoo li koj yuav yog tus neeg uas kuv twb paub dhau los lawm na. Us Thais Thevis thiaj tau teb rau Phaj Xus Thoos hais tias, Yawm txiv lossis txiv huab tais, kuv tsis paub hais tias kuv yog leej twg tus ntxhais. Puag thaum kuv yug los, kuv yeej nyob rau hauv plab kav kaw lawm xwb. Thaum kuv loj tuaj kuv cia li los nco pom thiab, thaum kuv tau muaj 7 xyoo 8 xyoo kuv cia li los nrog pog thiab yawg nyob lawm xwb os. Kuv twb tsis paub hais tias kuv yog leej twg tus ntxhais. Yog li ntawd, Phaj Xus Thuam thiaj hais tias, Me ntxhais, koj puas paub hais tias lub nplhaib uas koj muaj ntawd yog dab tsi koj puas paub? Koj tau los ntawm dab tsi? Vim hais tias thaum Xab Mus Mas Las thiab tub huab tais sib tham tau nyob ua ke xya hnub yim hnub ntawd, tub huab tais yeej pom thiab yeej paub Xab Mus Mas Las yeej khiav tag ib puas tsav yam txog ntawm nws lub nplhaib. Thaum tub huab tais lossis thaum Phaj Xus Thuam tau tuaj pom, Phaj Xus Thuam thiaj li paub hais tias thiab ntseeg thiab txaus siab heev, thiab ntseeg tau 100% hais tias tus ntawd yeej yuav yog nws tus ntxhais, nws thiab nws tus poj niam tus ntxhais tiag tiag, nws thiab Xab Mus Mas Las tus ntxhais tiag tiag. Yog li ntawd, Phaj Xus Thuam thiaj qhia ib puas tsav yam rau Us Thais Thevis. Us Thais Thevis hais tias, Tej ntawd tej zaum koj lam dag xwb os. Kuv yug los kuv yeej los paub Pom Hej Yawm, Pom Hej Yawm thiaj yog kuv niam kuv txiv xwb os. Koj yog kuv txiv, ua cas koj muab kuv tso tseg? Cas koj tsis tu kuv? Phaj Xus Thuam thiaj maj mam qhia ib puas tsav yam, maj mam hais kom Us Thais Thevis nkag siab. Thaum Us Thais Thevis nkag siab lawm, Us Thais Thevis zoo siab heev hais tias nws tau los pom nws txiv lawm. Txawm hais tias nws tsis tau pom dua los yog hais tias tus ntawd yog nws txiv tiag, ces nws yeej zoo zoo siab lawm. Thaum ntawd Phaj Xus Thuam thiaj tau tos ob tug pog, ib tug pog thiab ib tug txiv, ib tug yawm txiv laus laus ntawd, tos ob niam txiv thiab Us Thais Thevis mus rau hauv lub vaj loog lawm. Yog li ntawd, lub caij lub nyoog kuj thaum los ntev ntev kawg lawm. Kuv yuav muab, ntu nram no ces kuv yuav muab los xaus li no lawm xwb. Kuj ua tsaug rau nej tsoom mloog sab nraud uas nej mloog thaum pib los txog thaum xaus thiab nawb. Yog li ntawd, peb mam li mus sib cov mloog ua ke dua nyob rau ntu tom ntej. Vam thiab cia siab hais tias nej tsoom niam tsoom txiv, tsoom phooj tsoom ywg, tsoom mloog sab nraud, tseem yuav mloog kuv cov neej neeg, kuv cov dab neeg, thiab tseem yuav nco kuv mloog kuv zaj dab neeg ntxhais huab tais zaj thiab tub huab tais txoj kev hlub ntu tom ntej mus txuas ntxiv. Yog li ntawd ntu nram no yog kuv hais qhov twg tsis haum sawv daws siab, ua rau sawv daws tsis nyiam, los thov nej pab sawv daws tuaj qhia, kuv mam li maj mam loov kom nws zoo tshaj qub. Kuj ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws thiab. Peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj lwm lub sij hawm. Nawb mog, ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws thiab. Peb mam sib ntsib dua.